radiyo ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mu Burundi mutwumvira ku mirongo migufi shortwave kuri metero 19 na metero 22. Mu Rwanda mudukurikira kuri FM 88 n'ibice bitatu ya radiyo Inshuti ya Bose no kuri FM 104 n'ibice bitatu. Abadushakira kuri internet mwajya kuri wa3.radio.com. Muri uyu mwanya muri kumwe nanjye Eugenia Mukankusi, ndabasuhuje mwese kandi baha ikaze mu makuru n'ibiganiro bya radiyo yanyu. Radiyo ijwi ry'Amerika irizihiza imyaka 25 itangiye ibiganiro mu Kinyarwanda no mu Kirundi. Impuguke mu itangazamakuru zirayiha ubuhe butumwa? Umuganda ijwi ry'Amerika rigomba gutanga mu kubaka igihugu uracyahari, ndetse hari inzira navuga ko ari ndende kuko turacyafite ibibazo tugomba gukemura. Ubwo rero gukomeza kwishingikiriza ayo mahame kugira ngo mukomeze koko mube urumuri rw'abantu bumva ibiganiro byanyu haba mu Rwanda cyangwa se no mu Burundi. Ernest Sagaga uyobora urwego rushinzwe uburenganzira bw'abanyamakuru n'umutekano wabo mu ishyirahamwe mpuzamahanga ry'abanyamakuru. Umukuru w'igihugu cya Tanzania umutegarugori Samia Suluhu Hassan ari mu rugendo rw'iminsi 2 mu Burundi kuva uyu munsi kwa gatanu. Abasirikare 2 bakekwagaho icyaha cyo kwica barashe umuyobozi w'abacuruzi bo muri Nyangezi muri teritwari ya Walungu intara ya Kivu y'Epfo muri Kongo bishwe n'abaturage batwikishije amapine y'imodoka. Naho abayobozi bakuru ba Afghanistan bari mu rugendo i Doha muri Qatar mu biganiro bihuza n'abatalibani ku bibazo by'umutekano. Aya makuru hamwe n'ayandi twabateguriye ku buryo burambuye ne mu kanya ntimujye kure. Turahera ku makuru avugwa hirya no hino ku isi. Bamwe mu banya-Colombia batawe muri yombi bashinjwa kwica uwahoze ari perezida wa Haiti bahawe inyigisho za gisirikare na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Diane Nahazwe abaye inkuru. Mu itangazo umuvugizi w'ibiro bikuru bya gisirikare muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yarungikiye ijwi rya Amerika yavuze ko ibi babibonye bariko baraba urutonde rw'amazina yabo bigeze guha amahugurwa muri kahise. Lieutenant Colonel Ken Hoffman ntiyatomoye ariko yari yo myimenyerezo bayihawe na hehe yabereye. Muri iryo tangazo Lieutenant Colonel Ken yumvikanishije ko ubushikiranganji bujeje umutekano wa Amerika ku mwaka butanga inyigisho ku basirikare ibihumbi n'ibihumbi bava muri Amerika y'Epfo yo hagati no muri Caraïbe. Izo nyigisho yibukije ko ziba zishingiye ku kubahiriza agateka kazina muntu no kubaha ahanini inzego zashikiriye ubutegetsi biciye mu nzira ya demokrasi. Nta birenza aho yavuze. Ejo kuwa kane Perezida wa Colombia nawe yabwiye imwe mu maradiyo akorera muri ico gihugu ko abenshi mu banye-Colombia bapfunzwe bagirizwa kugandagura Perezida Moise Juvenal wa Haiti babiguyemwo babeshwa ko bagiye gucungera umutekano wa nyakwigendera. Umukuru wa polisi ya Haiti Leon Charles avuga ko abanye-Colombia bafashwe bagirizwa urupfu rwa Moise Juvenal ari 18. Uwo mutegetsi ahatuributsa ko yagandaguriwe kumuhana iwe bwite Residence Privée mu Gifaransa igenekerezo y'indwi uku kwezi. Mu gihe muri Afghanistan ikibazo cy'umutekano kigenda gifata indi ntera, ubu abayobozi bakuru b'iki gihugu bakoreye urugendo i Doha muri Qatar mu biganiro bibahuza n'abatalibani. Timu Ishimwe abaye inkuru irambuye. Intumwa za leta ya Afghanistan zikuriwe n'umuyobozi w'inama nkuru y'igihugu y'ubwiyunge Abdullah mbere yo guhaguruka bakiri ku kibuga cy'indege cy'i Kabul umurwa mukuru wa Afghanistan. Abdullah yabwiye abanyamakuru ko bafite icyizere cy'uko bashobora kugera ku masezerano nubwo bwose hari imirwano ikomeye mu gihugu. Yagize ati ku bushake bw'Imana turizera ko uruhande rw'abatalibani ruza kwiyumvisha ko uyu ari umwanya wo kubona ko nta mahoro azashobora kubaho mu gihe imirwano yakomeza cyangwa se ibikorwa byo kwigarurira uduce tw'igihugu. Yongeyeho ko ibiganiro ari byo byonyine bishobora gutuma habaho amahoro arambye. Muri iri tsinda kandi riyobowe na Abdullah harimo uwahoze ari perezida wa Afghanistan Hamid Karzai. Imirwano hagati y'abatalibani n'igisirikare cya leta ya Afghanistan yakajije umurego ubwo Amerika n'ibindi bihugu byavanaga ingabo zabyo muri Afghanistan. Aha nibwo abatalibani batangiye kugenda bigarurira uduce twinshi tw'igihugu harimo n'imipaka yo mu majyaruguru no mu majyepfo y'igihugu.
leta ya Afghanistan ishinja abatalibani ibikorwa birimo gusenya inyubako za leta, ariko abatalibani bo barabihakana. Abatalibani bayoboye Afghanistan kuva mu mwaka w'1996 kugeza muri 2001. Leta yabo yahiritswe n'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma y'ibitero by'iterabwoba by'i New York na Washington muri Amerika ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa 9 mu mwaka wa 2001. Muri Afurika y'Epfo, Perezida Cyril Ramaphosa yatangaje ko imvururu zimaze iminsi mu gihugu cye zateguwe. Inkuru mugezwaho na Thomas Kamirindi. President Ramaphosa yasuye umujyi wa Durban mu ntara ya KwaZulu-Natal aho imvururu zatangiriye mu cyumweru gishize. Bwari ubwa mbere agiye kwirebera ibyabaye, amahano ya mbere na mbere mabi cyane kuva Afurika y'Epfo yinjiye mu nzira ya demokarasi idakumira nyuma y'ingoma ya apartheid yahirimye mu 1994. Ramaphosa yatangaje ko izi mvururu zitaturutse mu kirere, yemeza ko zateguwe n'abantu atavuze, ariko ati tugiye kubakurikirana, hari abo tumaze kumenya, ntituzemera akaduruvayo. Kuri aba bantu baba barateguye izi mvururu, polisi ya Afurika y'Epfo yatangaje ko irimo ikora amaperereza kuri 12 kandi ko umwe muri bo yafashwe. Muri rusange abantu barenga 2,000 batawe muri yombi kubera kubomagura, gusahura no gutwika. Naho abantu imvururu zahitanye bamaze kugera ku 121, barimo 95 bo mu ntara ya KwaZulu-Natal yonyine gusa, abandi nabo mu ntara ya Gauteng. Ibyangiritse nabyo leta yatangiye kubibarura. Abantu barenga 110 bahitanywe n'imvura nyinshi n'imyuzure yateye mu Budage. Abandi barenga 300,000 baburiwe irengero. Diana Ninahazwe abagezeho iyi nkuru. Abategetsi bo mu burengero bw'Ubudagi batangaje ivyo bitigiri bavuga ko abataratorerwa irengero bagera ku 1,300. Ibiro bijejwe vy'ibirere muri ico gihugu vyabwiye televiziyo yo muri Amerika CNN ko hari haheze imyaka igera ku 100 hatagwa imvura ivanze n'imiyaga nk'iyarayiguye mu bice bimwe bimwe vy'Ubudagi. Ibikorwa vyo gutabara mu micungararo yasinzikaye vyagoranye bivuye ku matelefone na internet vyari vyacitse. Imyuzure yatumye kandi hari uburyo bwo kwiyunguruza uhagarara. Amasanamu yafashwe n'indege yerekanye amazu atari make yarengewe n'imyuzure, co kimwe n'amabarabara n'ibitarurwa. Polisi yo mu manuko bushira ubuseruko bw'Ubudagi naho itatanze ibitigiri yavuze ko hari amazu atari make yabomaguritse n'ayandi menshi ashobora kubomoka. Amabarabara yo muri ico gice nayo nyene ameze nabi nkuko polisi ibandanye bivuga. Chancelier w'Ubudagi Angela Merkel mu itangazo yasohoye ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu rugendo rw'akazi yavuze ko ababajwe n'abahitanywe n'ico gihuhusi, yongera ahoza imiryango yabuze, yihanganisha n'iy'abakiriko bararondegwa irengero. Ahandi haraye haguye imvura ivanze n'imiyaga myinshi ni mu Bubiligi, muri Luxembourg, Ubufaransa no mu Hollande. Hongiriya izahaha urukingo rwa gatatu rwa COVID-19 ababishaka kuva ku itariki ya mbere, kandi urukingo rwa virusi ya corona ruzaba itegeko ku bakozi bose bo mu nzego z'ubuvuzi. Minisitiri w'Intebe Viktor Orban yabitangarije kuri radiyo y'igihugu uyu munsi kwa gatanu. Yavuze ko abaganga bazafata icyemezo ku rukingo abantu bakwiye guhabwa ku nshuro ya gatatu, kandi ko rwagombye gutangwa amezi 4 byibura nyuma y'urwa kabiri, keretse gusa abaganga basanze byakorwa ukundi. Orban yavuze ko igihugu cye gituwe na miliyoni 10 cyabaye kimwe mu byo mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi byihutiye gukingira abaturage babyo, mu gihe ari cyo kimwe rukumbi mu rwo muryango cyatanze inkingo z'Uburusiya n'iz'Ubushinwa mbere y'uko zemezwa n'itsinda ryita ku bijyanye n'amategeko. Hongiriya nakoresheje inkingo za Pfizer, Moderna na AstraZeneca zikorerwa mu bindi bihugu bitari Uburusiya n'Ubushinwa. Kugeza ejo kuwa kane, iki gihugu cyari kimaze gukingira abantu bacyo barenga miliyoni 5,055,000, mu gihe umubare wose w'abanduye wazamutse ugera ku 808,661 n'ibihumbi 313 bapfuye. Itangwa ry'urukingo ryagenze buhoro mu byumweru bishize.
Minisitiri w'Intebe Orban yavuze ko mu minsi ya mbere y'ukwezi kwa cyenda mbere y'uko amashuri atangira abana bafite kuva ku myaka 12 kugeza kuri 16 mu mashuri yose bazaba bagejejweho urukingo. Nshimire bagenzi bacu Diane Nahazwe, Thomas Kamirindi na Timo Ishimwe batugejejeho amakuru avugwa hirya no hino ku isi. Ni radio yanyu Ijwi ry'Amerika i Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Mwakurikira kandi ibiganiro byacu ku rubuga rwa internet kuri wa3.radio.voa.com. Ibiganiro byacu birakomeje. Tujye noneho mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Umukuru w'igihugu cya Tanzania umutegarugori Samia Suluhu Hassan ari mu rugendo rw'iminsi 2 mu Burundi kuva kuri uyu wa gatanu. Mugenzi wacu Eroge Birikaneza ukorera mu biro by'Ijwi ry'Amerika i Nairobi muri Kenya arakurikirana uru ruzinduko. Mu mwitandiro utukura ipantaro n'ishati byirabura n'agafukamunwa kera Samia Suluhu Hassan yashyize ku kibuga cy'indege mpuzamakungu ca Bujumbura cyitiriwe Melchior Ndadaye hafi y'igihe cy'isaha 3:30 z'agatondo. Yakiriwe n'icegera ca Perezida Evariste Ndayishimiye Prosper Bazombanza. Umupfasoni wa mbere yarongoye Tanzania agana mu gisagara ca Bujumbura ku mugwa mukuru w'ubutunzi aho yagiye kwakirwa na Perezida Ndayishimiye. Nta bantu benshi bari bahari nk'uko vyahora bikorwa ku bandi bakuru b'ibihugu. Ahejeje kwakirwa na mugenzi we w'u Burundi umupfasoni Suluhu Hassan yashimiye umukuru w'igihugu cy'u Burundi yamutumiye. Yashimye ko yaje mu Burundi kwimenyekanisha mu mugambi afise wo kubikora mu karere ka Afrika y'ubuseruko bitewe nuko yibona nk'umushitsi inyuma yo gusimbura John Pombe Magufuli yapfuye biturumbuka mu kwezi kwa 3 uyu mwaka, hamwe no gushima kuntu igihugu cy'u Burundi kibanyi cyahagararanye na Tanzania mu bihe by'agahinda Perezida Magufuli ashengera. Yongeye ko kwaje kandi kuraba ukuntu we na Perezida Ndayishimiye bakomeza imigenderanire myiza iranga ibihugu byombi bibiri n'umubano mwiza ubiranga. Niho kuvuga bimwe mu byo baganiriye na mugenzi we. Kama mjuavyo, katika dunia ya sasa uhusiano na ushirikiano baina ya mataifa umejikita zaidi kwenye masuala ya kiuchumi. Hivyo nasi tumejadili kwa kirefu uko biri mu isi ya none ubucuti n'imigenderanire hagati y'ibihugu ihagaze kurusha ku bibazo by'ubutunzi. Nivyo natwe twaganiriye ko cyane urugero rukuduza urugero rw'ubutunzi no kwiziganiza hagati yacu. Ibitigiri vyerekana ko uguhanahana ibidandazwa kwacu kwaduze kuva ku miliyoni 83 kw'amadolari y'abanyamerika nduci 9 mu 2015 kugera ku miliyoni 200 n'agace kamwe mu 2019. Kubijanye n'amafaranga twinjiza ikigo cy'igihugu kijejwe amatagisi cyafashe imigambi 18 yavuye i Burundi agaciro k'imiliyoni 209 n'uduce 4 tw'amadolari y'abanyamerika. Ku ruhande rwa Tanzania mu Burundi hari amakompanyi menshi yazanye imitahe. Nubwo biruka ariko urugero rwo gushoreranira ni ruto cyane. Dufise akaryo kanini ariko nta kintu kinini turakora. Fursa zipo nyingi lakini bado hatujafanya kazi kubwa. Niko Madam Samia yabwiye itangazamakuru ahejeje kubonana na Ndayishimiye. Niko kuvuga imaze kugerwaho nico yifuza kubagwiza tunga y'Abarundi. Kama mnavyofahamu, nchi zetu zimesaini makubaliano ya kujenga reli ya Uvinza Msongati Gitega. Hivyo uko mubizi ibihugu byacu byumvikanye kubaka inzira y'igari ya moshi Msongati Gitega. Kubwizo twategetse abashikiranganje b'ibigega vya leta n'agataka gufashanya kurondera amahera kugira iyo nzira inyaruke kubakwa. Uko twungura ibivuko byacu bya Dar es Salaam na Kigoma hamwe na Karema Katanga na Kabwe ku kiyaga Tanganyika bishigikira cyane ingenzi hagati ya Tanzania n'u Burundi. Reka ntumira abagwiza tunga y'Abarundi kwijukira gukoresha kurusha ikivuko cha Dar es Salaam. Niteze kubona ibicuruzwa byose zinjira mu Burundi biki Tanzania. Yote ya Burundi ikipita Tanzania. Niko yongeye ko yakira umutumire wiwe Perezida Ndayishimiye azwi ku izina ry'ubuhizi rya Neva yashimye kuvuga mu rurimi yumva amushimira ku kuntu igihugu ciwe cakiriye impunzi. I thank Tanzania for hosting the Burundians during the time of conflict and for its willingness to facilitate the continued voluntary repatriation. Ndashimira Tanzania ku kwakira Abarundi mu bihe by'amagume no gufasha mu kubacura bifuza gutaha ku bushake bwabo. Kuko Tanzania iteye imbere mu vyerekeye gutunganya intwaro, nasavye n'icubahiro Samia Suluhu Hassan kugira leta yiwe ifashe mu guhugura abakozi bo mu bushikiranganje bw'imigenderanire n'ibindi bisata tuzumvikanako. Twumvikanye gukomeza umutekano ku mbibe zacu, gukorera hamwe mu kurwanya iterabwoba, ikwiragizwa ry'ibirwanisho bito bito n'urucuruzwa rw'abantu mu bihugu byombi. We agreed to continue strengthening peace and security on shared borders, work hand in hand to counter terrorism, light weapons as well as the human trafficking in the respective countries. Niko Perezida w'u Burundi yatangaje ibintu mfatoni Suluhu yabigarutseko.
Maeneo mengine tuliyojadili ni pamoja na kuongeza ushirikiano kwenye masuala ya ulinzi na usalama, hususan kwenye maeneo. Ibindi bisata twavuganye ko no kongereza ubucuti mu bijanye no kurinda amahoro n'umutekano birimo ugucunga imipaka n'ikibazo c'impunzi aho dufise abarundi bahungiye muri Tanzania bangana 146 twanumvikanye no gushigikirana mu makungu. Kubw'ivyo narahiye President Ndayishimiye ko Tanzania izokomeza kuduza ijwi kugira ngo Burundi bukurwa kw'ibihano ya kutaka Burundi iondolewe vikwazo. Umukuru w'igihugu ca Tanzania yemereye abacuruzi b'abarundi kubaronsa amahegitari 10 ku kivugo ca Kwara azoshirwa mu idandazwa igisigaye akaba amasezerano zosinywa. Uburundi na Tanzania bifitaniye umubano mwiza haraheze imyaka na mirere. Mbere nyakwigendera Pierre Nkurunziza mu myaka 5 yiwe ya nyuma y'ubutegetsi no kubaho ku isi yagendeye Tanzania gusa kari mu kwindwi 2017. Ndayishimiye nawe nico gihugu ca mbere yagendeye amaze kuja mu mabanga. Eroje Urikaneza, Ijwi rya Amerika. Abasirikare babiri bakekwagaho icyaha cyo kwica barashe umuyobozi w'abacuruzi bo mu Nyangezi muri teritwari ya Walungu intara ya Kivu y'Epfo bishwe batwikishijwe amapine y'imodoka na bamwe mu baturage bari mu myigaragambyo. Umunyamakuru w'Ijwi rya Amerika muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Vedaste Ngabo abafitiye inkuru. Amakuru Ijwi rya Amerika rikesha umuyobozi wa Societe Civile Nyangezi Bwana Bisimwa Filime avuga yuko mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu rumwe mu rubyiruko rwafunze amabarabara rufata abasirikare babiri rubica rubatwitse bitewe n'uburakari rwatewe n'iyitwa ryamagara Inosa. Umuyobozi w'abacuruzi b'Inyangezi waraye wishwarashwe ndetse asabwa n'umufuka w'amafaranga n'abantu bataramenyekana. Andi makuru ava Inyangezi amya yuko abo basirikare bishwe n'abaturage nyuma yaho umwe muri abo basirikare bamusanganye telefone y'amagara aho yarahagaze. François Sabigaba n'umwe mu baturage batuye Inyangezi aragaruka kuri iyi myigaragambyo iri Inyangezi muri aya magambo. Barebise umufoniseri ari nawe perezida w'abakomersa witwa Inchef Magda bamuteye iwe bamaze kumutera iwiwe baramurasa arapfa. Noneho bose barahunga amasasu umwana umaze kuba amasasu menshi abantu bose barahunga baraza baka mu mazu. Mu gitondo tuzinuka cyo kureba dushitse dusanga abasore baharaye bafunze umuhanda tukiri muri ayo marecherche abantu bavuga umuntu bareba mu tware iruhande rw'iduka iyo dusanga aho umuntu bareba mu iki bamurasha amasasu mu nda aho ni hari hakaba ari umusirikare wambaye civil ahita azana ati na telefone yiwe nyitoye ahangaha. Abandi bavuga ko babonye ayikura mu mufuka ni stadini wari uyifite. Hakaba umusirikare bari ku ruhande ahita ahunga yari afite yambaye civile afite n'imbunda mu ikoti arangije arasa amasasu atatu arahunga. Aho yahungiye population iragenda iramufata iraza ari wa wundi basanganye telefone ari ungu warasa amasasu atatu bose bahita bafata barabica. Aya masasu uvugana nawe bamaze kubatwika babambitse pine muri centre niho babatwika abantu niho abo babiri baguye. Umuvugizi wa gisirikare ku rwego w'akarere ka 33 Major Louis Claude Kimanga avuga yuko bamaganye urupfu rw'abo basirikare babiri bishwe batwiswe n'abaturage kuko nta kimenyetso kigaragaza ko abo basirikare aribo bishe uwo mucuruzi. Kubera urupfu rw'uyu mucuruzi wari ukomeye cyane byatumye imirimo yose ifungwa kuri uyu wa gatanu muri centre ya Nyangezi. Ni ukuvuga ngo abayobozi bahanye Nyangezi uhere kuri chef de groupement ukageza kuri commandant PNC la polisi ANE bose bahunze destination inconnue ko bagiye. Ni ukuvuga ngo hano population situation imeze neza kugeza aya masaha imihanda irafunze ntiturabona n'abayobozi baturuka wenda kuri province Bukavu nta intervention nimwe. Ibintu bimeze neza n'ubu twebwe twise turi mu mazu nta gusohoka nta modoka ishobora kuva Inyangezi ije Bukavu nta modoka iva Bukavu yinjira muri Nyangezi nta modoka iva Uvira yinjira muri Nyangezi nta iva hano ije Kamanya. Gusa umuvugizi wa gisirikare Major Kimanga avuga yuko hari abasirikare bohereje bavuye Bukavu kuza guhosha iyo myigaragambyo. Bisimwa Filime umuyobozi wa Societe Civile muri Nyangezi asaba yuko bahinduranya abasirikare bari basanzwe bakorera Nyangezi bakabazanira abandi bashe. Mwomenya yuko uyu muco w'abaturage bica batwitsa abantu bitewe n'amakosa babakekaho atari Nyangezi honyine ugaragaye ahubwo no muri Uvira mu kwezi kwa gatanu k'uyu mwaka hari umugabo bishe batwitse bamuzize icyaha cyo kwica umuvunjayi. Vedaste Ngabo ku bwaragijwe rya Amerika Uvira mu ntara y'Kivu y'Epfo. Uburayi bwibasiwe n'imyuzure, Ubufaransa, Luxembourg, Ubuholandi, Ubudage hapfuye abantu barenga 80. Mu Bubiligi abantu barenga 20 nabo bamaze kumenyekana ko bahitamwe n'imyuzure yatewe n'imvura nyinshi yasendereje uruzi rwa Meuse. Abantu 20 baburiwe irengero. Imijyi ya Namur, Verviers na Liège niyo yibasiwe cyane.
mugenzi wacu Veniste Nshimiyimana afite inkuru irambuye. Kuri uyu wa gatanu uruzi rwa Meze rwatangiye gusubira mu ndiri kubera ko n'imvura yagabanutse, ariko mu ijoro ryakeye abaturage begereye uruzi bari basabwe kutarara mu mazu yabo. Umwe mu batuye mu mujyi wa Namur, Germaine Bukedusenge, yabwiye Ijwi ry'Amerika ko abaturage b'uwo mujyi bavuye mu ngo zabo. Namur imyuzure yatugezeho, ariko kugeza ubu mu bantu nzi nta bantu yasenyeye cyangwa ngo igireho inkurikizi. Cyuko hari abaturage nanone bo muri Namur bagombye kuva mu ngo zabo kubera ko inzu zabo zajemwo amazi, cyane cyane muri cave cyangwa se kuri premier niveau, bakaba bagiye mu masantre. Nta nababa bahitanywe n'iyo myuzure aho ngaho mu mujyi wa Namur. Oya, muri Namur rwose kugeza ubu nta muntu wahitanywe n'ibyo biza by'amazi. Imijyi yibasiwe cyane n'ibyo bizazane ni iyihe? Eko mu mujyi wazahaye cyane ni Liège na za Verviers, kubera ko tuhafite abantu batubwira uko bamerewe, batubwira ko bimutse basenyewe completement cyangwa bahungiye mu ma etage yo hejuru, ariko kugeza na n'ubu badafite amazi na electricité. Aba bategetsi barakora uko bashoboye kose, cyane cyane ivyerekeye gutabara abantu kugira ngo bainforme abantu babwira ati quartier niyi harimo gusenyuka, hari amazi ari kumanuka hanaha mu itonde. Ariko nanone abaturage ubwabo batangiye kwishyira hamwe ku buryo bugaragara, bakusanya ibiribwa, bakusanya imyambaro ibiringiti kugira ngo bafashe bagenzi babo. Umujyi wa Verviers uri mu ntara ya Liège mu burasirazuba bw'Ububirigi nawo wibasiwe n'imyuzure. Amazu menshi yegereye uruzi ntagira amashanyarazi. Umurundikazi uhatuye Dina Mbanda yabwiye Ijwi ry'Amerika ko we n'umuryango we bagiye gusaba icumbi mu baturanyi. Ikibazo dufise nuko ubatamatara n'amazi dufise, urumva ni ikibazo mu kuronka ibyo tufungura, biratugoye cyane. Ariko nk'abantu bose ababanyi bafite amatara, bafite n'amazi, ababanyi barabagemurira cyane ukahahungira. Mwebwe aho mu mazu mwari mutuyemo iyo myuzure yabagizeho yizihe ngaruka? Ingaruka tugizeho nuko twari dufite umuduga ukagira ikibazo ugatwagwa. Ikindi ngaruka nuko ufite umwana mutoya, nabura ukuntu ndamugaburira, natwe tukabura ukuntu turya. Izo ni ingaruka zadushyitseho kandi zashyitseho n'abandi bose, ariko turashima Imana kuko ntitwapfuye, hariho abapfuye. None abo bagira neza babagobotse ni bantu ki? N'abarundi bene wacu twabwiye ikibazo dufise, bacyatubwira ati tube tuhagiye kuko baba ahataramutse gatoya, bafite amazi, bafite electricité. Batubwira ati nimube muje inzara n'ibiki. Umujyi wa Chene hafi ya Liège nawo waribasiwe cyane, ariko amazi yatangiye kugabanuka.